Uko ndabibona, uyu mwaka umwimbu asha ntawe uzoducako. Ahubwo ndakwereka, uno mwaka sinzosubira gusanzaza. Oya, nzoza ndagira duke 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 duke, dushira mw'ibanga. Duke duke. Uze uraba igiharage kihibera wa mutamawe, abantu bose bazokwibaza ibyo ari byo. Nako nibagiye. Burayonga, burayo. Nyawaya. Uri? Ndi hano mu nzu. Zana umufuko utwara amase. Ivyo vyo n'ivy'iwawe. Ivyo umbwira vyo urabimbwira ni radiyo mu nyuma n'amapira. Nyaruka. Ivyo vyo murabimbwira. Ugenda nk'igifyera cyangwa ugenda uri umusore. Nze ndivugiriza radiyo. Ira. N'ibiki? Amahera yiki? Zana ikivumvu uyora Mariya. amase. Emerine ari Kw'ishuri. Kubera Emerine yagiye kw'ishuri. Nawe ujye uje Nanje kwishuri. ngira mbe ndivugiriza radiyo. Ahubwo mu vyo mushaka byose mugomba ko tuyaga duhuza, mubanza kuma amafaranga nze kugura amapire yo kuvuza iyi radiyo kugira nze ndumvira agahita. Mbega burayi. Banza murinde ndababwire. Hamwe ngo ngwiki? Muce mumpa amafaranga ntegezwa kugendana aha ku mupfuko. Yego. Nakumbwira ngo nyura ayo masayo. Uyoya aya mase tukayajana mu mwonga tugatera zirya mboga, ubwo nta mapire woronka y'iradiyo. Jewe nkora muri aya mase ndiko ndayoba. Uri iki none? Raba ibi birato hama nkozeyo ngaha. Ibyo je sinabivuze, sinabikuye. None gaburayonga, we wambaye ibirato, so watatanguye kwambara ibirato, none ntayora amase kandi ntiyabareze mu kabaho kubera yikorera amase akayajana mu mwonga. Umviriza ndababwire, abandi basore Mukamamana bambara abana. Ipataro y'ijinisi igezweho, bakaba bafise amafaranga bagendana, none je nanje raba. Keneye amabyinisi aho niwambaye. Ijinisi None bareka kwivuga bizova. Nabi. Burayo, ushaka amahera arayarondera. Aha hari inka, hari biki, ubwo ukenyeye ugazingurura amaboko ugakora ibyo byose wifuza, ntiwobironka. Kuri ibyo ndababwiye, singabanya kandi sinkurako n'ikintu na kimwe, mutegerezwa kubimpa, mutabimpaye ndigiriye. Genda. Ewe, Nagutembagara. Wanka ijambo ry'umukuru ukarishima umukura, ego genda. Aka kazi kacu ntikazigera gahindura. Abasha ubona wa muhungu, mugabo rero uhisha muhungu, ubona wa muhungu ko yaciye agwa mu nzu, mugabo tworonka amahera yoca akira. Oya, ntaco. Aca aronka imiti. Tuzoraba ukuntu. Bashi yashiye, mugabo yarakoramu, yaritanga uko ashoboye ku bisanzwe. Rya muhungu naramukunda. Ewe, rindira. Allo, ego boss, niho turi. Basha nta ngorane kweri. Amabuye nta ngorane ariho kandi meza, ayasha umenga asize amavuta. Oya, ntugaya kweri, emwe ni nkage niyo ubwa mbere. Ni ukuri ati azokora, murakoze. Sawa, okay. Akubwiye ko waje? Ngo nakantu kari kamufatiriye, ngo araje. Murindire. Ndayivye kandi ngiye kuyigurisha ku kabari, abahere bamfata nabi, nibambaza ndarahira numumye ko yariwe n'imbeba. Umva rero shaka, je ndiko ndaraba bijya bintu dukora, je ndabona ko mu bisanzwe akazi turakarembeje. Naho karuhisha iciza sikizima kadutungiye imiryango. Oya, muga karatwica kabisa. None reka kuruha nta kundi. Mbese aho ubona wowe ukora ibintu nka bijya ntiwehe na kamwe ntiwoheye? Kamwe karakenewe, mugabo no kuraba neza ni ukurisoma ukamenya ko n'imiryango ikwiye kubaho. Oya, vyovyo. Zurihibuka muhira sha. Urazi ko inda ari seruzana. Urazi iranyobwa ntiribwa sha. Ntiribwa. Kandi muhira urazi ko tutobashira inzoga ngo bihure. Nawe. Mu bisanzwe aha hantu nyine ntawugira ukwindekiza. Acha ibisanzwe gushima ukunyene. Ufashe rimwe reka kuwumba. Rose abiri. Akanyota. Nta bindi. Yego. Mari. Urakwihereje. Umunsi tuzanye n'umuti. Hewe. Mahoro. Mbebasha ugiye kwa nima. Erega rero basha ndabereke. Aha rero murazi ico ngomba. Umva mu ndangiye umukiriya. Aho uragurisha? Basha aho ndagurisha. Jewe narizi ko ugiye kwande, ko araho ugiye kwande. Oya, nje kuvangiriza. Nako rero ngo ruvuga gutyo. Reka. Ruragongomoka. Aho rero nuko amapire yahetse. Ari mashasha kivuga gusumbaho. Iyo ni gwanje. Ni gwawe. Niguriye. Vyukuri uragurisha. Mpa amahera murayako mutayitwara. Haracamwo na carte mémoire. Byose. Reka sinari narara. Byose aho birimwo. Reka ya radiyo si yoro. Waretse ko aho ubona amahera nayiguze narikokoye. Asha, ni icuma kabisa. None uvuga ko ushaka ngahe none? 200,000. Sha nyambo ndashaka kugurisha. 30. Ubona no muhangahe kana? Kuri ayo mahera. Erega amahera yo baragoye. Je kuri ayo mbona avuze. Kura kwizero rimwe. Mumpangahe? 3. Nasa amahera akavuga. Murabarengereye. Nyambo utagomba kugurisha. Oya rero, je sangwa mutagomba kugurisha. Je ndige nka 20. Uramenya 3 turabikorera iminsi ingahe nyene? Nyuma rero ndabereke nka 20. Genda shuhu. Mutayafise mpa nigiye. Rero ndakwereye. 7,000. 7. Oya. 7,000 yagiye. Oya ho sintora. 7,000 Oya ngaho. yagiye. Nyambo utagomba kugurisha. Aha rero. Ko utagomba kungura. Kwanza banza usome ubwenge bugaruke. Ugomba mbore. Akira Mwaka munyi. Uheze rero uvuge neza. Kaba kubisanzwe ni radiyo rero. Basi. Hewe. Nimugura rero. Iyi ntitujyane iyi turayigure rero. Ndigire mwe ndabona ko mutakura. Ushaka aho ukuri basi. 7,000. Oya. Shuhu. Munagurisha arashuha. Mugura nk'abatama. Munagurisha arashuha. Twe tuguha yose nta deni Aya andigiriye mbere. Mwe nta bwenge mubwira. Oya radiyo ntuyijyane. Mwongere Iravuga make. gutya umve. Umve. Twumvise iravuga. Umviriza rero basi mubwire. Irya nyuma mumpera 10,000. 10. Aho yagiye. Basha aho. 10 sinongera. Na 15. Ntagomba kugurisha. Ndabingenasa. Yihebesha yine. Ndabingenasa. Oya mumpera amahera wawe. Ntuyagegenere. Oya mumpera 10,000 araguha. Ndabingenasa. 10,000 kadoze. Eme mbere ndaguhesha hasha. Oya reka. Ayi rahera. 5 10. Oya mpa rero. Janima. Mbe ndayiraba. Aho rero hero ndabereye. Reka Gabanya ngaho. Hero ndabereye. Aya yose tuca tuyanwa ikintu bita ibiyeri gusa. Aho rero ntiyumva ico tugukunda. Nakubwire rero. Basha ndabereye. Kubera habo hava batuvumba. Baza abantu babonye umuntu yifatiye icupa ko baca bavumba. Tero iyo radiyo tuguze nivyo bidaje tuce twibuka tuce. Bari kumva umuntu yitwa Ntiyankurutu. Ahantu naho uri Ntiyankurutu. Ntiyankurutu kumbera nari ndamuzi. Yego. Areha gutya. Era. Twagiye tugenda tubagira gusiga dushanje na bino biharage. None bisanze je ngiye kwiyumvirira amakuru, neza radiyo niyumvirira amakuru. Je sininjira mu nzu ntabishanze. Ngira amakuru arangira. Kandi rero ngomba nandike ibitaruma. Mbera n'igikombe ndagishyire hasi nkono bigira niko. Mama, mama. Sa. Buno ucanikira ubona kandi ubona izuba ritarenze. Reka wa mukobwa we birashuha. Sico kimwe naho vyoguma uko bitanikiye. Mwe mwishinze gukora muribagira yuko ibiharage mwasize mutanikiye. None gashawe zirya mboga wona zari zisigaye zimeze gute. Ehe rero ndakwereke. Kigenda wambura impuzu. Wenda. Sa. Iradiyo ndayibutse. None twayisize mu nzu. Mbega basha. Ngira ni burayonga. Si Burayonga yitwa. Ni burayonga nyene yagira yitwa, urazi kumenya. Kandi inka nayo irashonje. Bayamurogeyeko. Wavyumvise? None ntubona ko tubagiye kuza twizanye n'ubwatsi? Ntacyo canja kuyahirirana. Oya. Ahubwo banza ucunya banza kuyahirira. Ushushe ziryanjye, reka naje sindinjira mu nzu, urabona n'isuka ndayitereye aho. Muga na Burayonga aragira nabi kweri. Ibaze nkubu yabundi ntaba yagiye agatema. Kuba amakuru aranjanye rihuje ivyo bimbabaje. Oya, amakuru yo yurumviriza nayo mwijoro. Yee. Babajwe niyo nka yanje iriko irantaka twitwa ngo turafise abana. Byose vyari bikenewe. Eh. Turangiye gukora impuzu hama cushushe. Ego, uca ushirako irya nkono, urashiramwo. Nta muco ugenda kurondera ubwatsi. Oya, ubwatsi turajana duhejeje kurya, ntiduca dutema ya mibiri hariya ku mutwe. Arambujije amakuru y'uno munsi kweri. Mbe mari, ugera wibaza yuko jene naguhamagariye ubusa? None hari haciye igihe kinini udaheruka gusangira agakanya. None rero ndagusabye, aho gacupa ndaguhaye ugashime. Mugabo urazi imigenzo y'ikirundi, udashiye utongeje ntuba washimye. Ego, nico cyerekana ko nashimye. Mari, ntubona kukongera byari byiza, ugira ndabyanse ya. None ubundi hoho ugira ntiwagumye umbwira ngo subira umpe irindi cupa? Oya. Eh? Mugabo shamari, je nagira ndakubwira ikintu kimwe: ubuzima buragoye bw'ubu. Gutunga umuryango urabona biragoye, urabona abana ntituri kumwe. Umugore wanje urabona ntituri kumwe, urabona kugira dusome, urumva nta kibazo cari kihari. Mugabo ico ndakubwiye ndibaza uracumva. Erega na jewe mahuba sinipfuza kuva ngaha ushikira mu ndu. Ne wumva twosubira guhura mwaraye mumereraniye nabi n'umuryango nkaryohe. Oya, ntiwumva kubizi. Oya, data wanje. Urabona nivyo, urabona muhira erega duhanzwe n'ibintu byinshi. Kumva ngo abana ngo baraye ubusa, umugore ngo nta mpuzu afise yambara, kandi uburyo bwari buhari. Ku bisanzwe gutunga umuryango bisaba uburyo bwinshi n'ubwenge. Ubu naho uzoba uzi ko turya umuceri, urazohora uteka kuri birya biharage binini binini. Ibyo biraryohera. Byo biryoha ku muceri. Jene nzi ko ibiharage ari ibiharage. Gusubire guteka ibi. Utu duharage turyohana n'ingereka. Turyoshe kumwe. Mve kwa Eme! Wowe nawe mve kwa aratashe. kuzimu nawe. Eme! Ni umugore wawe. Iyo twari kumwe. Unyigwire kurakarushwa. Aho rero. Ariko wubatse ngo ni amazi. Urayonga, ndatashe. Umwami aratashe. Umviriza rero, aho mwarire baze mubishire ngaha. Kirazira yo gukura indya imbere ya so wawe. Umenga ni None waretse. je sinshaka kurya. Nibyo wasi. Urakarya umuswa. Umviriza rero ndababwire. Utubwire. Umve, hari umuntu yanyemereye kunjana ku kazi, mwebwe nawe uzonsaba icupa rimwe. Urazinywa. Izo ni ingorane bashe. Nzanye ibifaranga. Erega mutakagwa. Abakora akazi ntibabare. Twahora tunywa. Sinzubaha namba. None nkawe urabona ko uzohava uronka ifaranga uzana uri imborerwa ndetse gutyo. Umviriza rero dawe. Imbere y'ibyo umbwira byose, ubanza uzanye iradiyo yanje. Ubu nyene utegerezwa kuma itike. Nakuze na Ayo wanywesheje gahunda ya yawe. radiyo bwa mbere na mbere. Iki? Zana iradiyo ubwa mbere. Radiyo munywa, iradiyo ibaze Emerine. Oya muta. Ndavuze iradiyo. Baza Emerine. Emerine, urazi ko igikorwa ciwe ari ico kwiga gusa. Mbona iradiyo yanje ubu nyene kandi. Iradiyo yagiye gutembera cyangwa mbaza radiyo munywa yariwe n'imbeba. Ntumva ko yagwaye. Turabuze tudahambye. Ega muti, iyo ni ingwara ubwo urabona ko Ni indwara canke ni Gutembera ubukuru. zikaha. Wazinywa mubazana amazi. Urayonga. Imbeba nayo isigaye itwara None iradiyo. murame iyo tike teni muyime. Genda, ivyo tuzomenya hanyuma. Eh? Genda uryame. Umuntu azohendahenda akuronderera. Aho rero mugize neza. Yazorabijana adusesa mwana. Adusheshemwo amazi. Uri imbwasha. Nanzi ngwikini. Ibiharage uyu mwaka umenga byari byakunze. Ari ibyo kugatasi, ari ibyo kugatasi, ntacyo bibaye na rurya rubura burya rwari rwabisonze. Je mbere nari nzi ko atanirariro rizohava. Ariko byabonetse. Erega burya iyo ufise amase ntuhuta urabura umwimbu. Kandi rero si wasi ngaha gusa, ejo nanjye kwa. Nyabusa nabo nyene nabonye umenga ibiharage barabirose. Uyu ni umwaka mbere kuri aka gatasi. Nyamara mama umukonda, aba bana bacu baratugoye erega, nagira ngo ni Burayonga gusa. Ha? None wambwira ko Nyabusa nawe afise umwana ameze nka Burayonga? Nawe nyene aba bana b'ubu rero urabona ingene Je nari nzi ko ari je navyaye nabi jenye. Abonye umugenzi we Urya muhungu wa Nyabusa. Afise ipantaro y'10,000 canke 20,000, nawe aca agombiwe. Yamubona ari y'100,000 nuko nyene ntabanze kuraba mikoro y'iwawe. None gamuta, ntiwabonye Burayonga yo yatuburiye ngo tumubwiye kuyora amase, ngo nitumuhe ibi na biriya? Burayonga bijya n'ivyo abona ku bandi nawe nyene rega. None abona ko twobikura hehe? Ariko rero barihenda, bakwiye kutwumvira. None gahimwe, umuntu erega yorondera ivyo atari buronke. Erega ingorane zihari, abana bubu ntibumva, kandi rero ntibamenye ibyo byo kurabira kuri bene wabo ko ari amakosa, kuko bibakanira ingaruka mbi. Bigiye Kuko kubagora najo nyene. Nejo bundi ugatangura kuraba ibyo mwene wanyu yimbuye na twebwe dukuze, ni ibizokuzanira ingaruka mbi, kukugira ingeso mbi nyinshi. N'abakenyezi nuko. Tubona n'umugore agatangura kuraba ibyo umugore mugenzi we yambaye, ni bamwe bashika bakubita akadahara abagabo. Hamwe wobona nk'izo mukarutarara yambara. Niyumviriye kwambara nkazirya hoho, ni hamwe notaje kandi akubwira akadahara ugapfa umuhwera. Akadahara mu Noneho rero mutwe. ntibikabe. Abahano. Zana zana. Karibu. Kwahaye abandi. Turiko turabirondera amahoro. Mahoro. Mahoro. Mahoro neza. Uraho. Amahoro. Mahoro. Mahoro. Ego. Mahoro. Ego. Zana uduharage. Ibiharage ngivyo. Turabirondera. Nimba nakubise musigare muraganira. Namubwira. Atera kandi nyamba tubura ingereko, mbona iyo bari yigoye. Yego. Nayo ibiharage byo by'Imana n'ukuri yari yakoze igitangaza, byari byaboneye. Nukuri. Hewe. Sa? Aha ndarushe. Uvuye kure. Reka wa muntu, reka. Mvuye gutira amasahani. Amasahani? Eh. Wa rubanza ntuzi ko ari ejo? Yiki? Ntuzi ko wa rubanza nakubwira ko ari ejo? Ejo nyene ejo? Eh. Bikira Mariyama, aha rero nabiha ko ari mu yindi. Ni ukuri kw'Imana. Nukuri kwa Mungu yo nari ndabizi. Mbere nshaka umpe ya nkono. Nze guhwanya uduheke. Abazoza kundamutsa ngo barakunda uduheke. Nayo mpinga nari ndabizi, nayo ibitse yogeje naho ntibu Narutse ibikorwa birandembeje. Naho ntibuka umunsi nari nayiteguye bashi ni ku Yego, rusenge. Yego. Yego. Basha. Urubanza ntiruba akabanza, ndaharuhiye n'ukuri. Yo kuba atawo ntuma byose ari je ndavyikorera, ego. Akira. Kandi iyo ehe ngakajya kagataje. Oya, iyo nanira. Utwara mu ntoki. Niyi n'ukuri. Basha nuko girogeje. Basha ni sawa. Mugabo ndakurenza imitwe y'inzuzi. Mugabo wibuke kubwira mutama. Inyoni muzozanana. ntizigutwenga emwe, nawe ndibaza ntiyagiye kure. Ngira ngarabyumva, ego. Na Burayonga azoza kumfasha ikidara. Basha ndamubarira nawe nyene, mbega sha nawe kumubona. Mutwe wamenetse. Urayo ni sawa. Ni sawa. Hewe kandi haje nanje kukuraba. None nk'ubu wamenya ngo untorera. Nabaririkiriza hose maka ndakuronsa. None wambarira ibiki? Narinje kuri wa mugambi. Nanje handagiye. Ne? Ndagiye. Naho uragiye? Yego. Ash, aha ndagiye, sinabwiye ko nateba kweri. Aho uragiye? Yego. Bo ntaco, none byifashe gute? Umve, ahantu ndi by'ukuri amafaranga ariyo. Eh? Amafaranga ariyo n'ukuri. Amahera ari? Ariyo n'ukuri. Eh? Yego, je narakubwiye aho nzoryumva hose, nawe wompa ikirundo c'amase ngira gushima amahera, ndacikorera amahera nkayatsiga kandi hama nkagura isabuni nkoga, nta ngorane. Asha, yego. Shamuga nanje ntiwambwiye ngo nitegure kwera. Oya, n'uwo umukozi je yara baramushaka. Je naho wonjana nkaronka aho nkora, je sinzoreka kuza ndasaba amahera dawe kubera mushikanje. Wewe kubera umunyeshuri amugira ivyo ashaka, muga je nanje ndamusavye ntashobora kuyama. None nk'ubu nkaho nkora uwa nyuma makeya ashobora kuronka inoti ya 50, inoti ya 50, n'ugutera uduga bivana n'umuntu uwo ari we. Mukoranye iminsi myinshi arakongera. None umaze kuronka inoti ya 50, inoti y'isini, uriko uravuga yuko wasubira kuza kugora abavyeyi? Misi yose nje nzomubwira ndavye ivyo yamukoreye, nanje aca binkorera, kuko nije ndi umuhungu. Nawe n'umukobwa azotegerezwa naje kubingirira. Yego, mbwiye ko umuntu akorera 50 ni 50 gutera uduga. Umbwiye inkuru ishushe. Rero ukaba wumva witeguye nubu tugenda. Oya. Okay, reka ngende. Umva ndababwira ko namurose nitike ndazi neza. Bazoyikurungiki mugabo kizire gusa yuko ndakurondera nkasanga wamaze kwepfo. Oya, je nzoguma ndakurindiriye. Asha, inkuru niyo. Basha, umbwiye inkuru ishushe rero. Bo sawa rero. Nore sawa, nore duca dusubirana. Okay. Yo nari kwicara n'ubuntu bwitwara. None ubona ujya mwana wacu kijya kugira se. Avuga kuri bimwe byo mu ndero. None ubukene iyo bwaterega buteye. Nubwo manze ngurishira ikintu. Ya. Oya nukuri. Naho twimirije impeshi. Oya nukuri. Iyo mvire nze ndarigurisha. Oya. Hoho. Nze ndagenda n'amaguru. Urani yene bimeze. Urabona ujya muhungu w'iwacu. Urabona yuko atangorane ziwe. Amafaranga jewe ndazi yuko azoduha amatukarondera ibiharage dutera n'amasi. Je ndazi yuko atangorane ziwe. Amashuri nayo. Amashuri? Yo, urazi ivyo yamye avuga. Ngo je ngo mushikanje ngo mpaka ngo nze ndamusomeshe. Ngo nta nutugongena. Ndababona mutanga. Ngo mpaka ngo adamusomeshe bazotanga amafaranga. Rero gucanga none gomba igiye pikipiki kugoye. Arayo wewe uryango urazi gutwara ikiga katavyutse. Naho amapikipiki. Amahoro. Umva musaza we ibintu avuga. Wumvise ibyo ariko aravuga kuri mushikiwe basha wojongoka kwera ngo amashure mushiki watize. Oya, amashure musaza watize ngo mpaka ngo mushikiwe ngo azoyamwigira azoguma ngo amutangira amafaranga ngo gushika ngo aheze. Namaki uri aho ni muri wagomba kumva mviriza rero ubaho byabereye ni kera. Je narambiwe. Warambiwe nibiki? Warambiwe nibiki? Je narambiwe no kuguma ngaha. Ariko ngo wamuhungu uza kumera gute wiwe? None ugomba mere gute? Jawe mpa. Ndaguhibi. Impa. Navyoroka jane nakubwiye. Wambwiye ibiki? Mitike nigire. Sindakumva wiwe. Ntunyumva? Kubera ko utanyumva. Jawe nkubwiye impa. Mitike nigire. Wamuhungura yonga. Jewe ivyo bintu utanguye. Je ntavyo ntanguye, mpa ndakuvireho. Ujahi. Nije nziyonja. Mitike nigire. Je nakubwiye ko atamatike mfise. Ntazi kufise. Wewe mpa gusa je bisiga nakazi kawe. Ariko ga mwana nje burayo ngaho nahereye ndakubwira ntumve ni. Umbwira ibiki impa gusa. Je nsiga ndakugandaguye. Je sinokugandaguye. Je sinokugandaguye. Burayo nibiki. Iyo nduru yo mu gitondo muri zino nyomvyi ni. Je ndagiye ngo mbakwigiye. Mugandagurane pe. Uyu muhungu yananiranye kadandi. Je ngo mbanigire mu gisagara. Kadandi. Uyu muhungu wawe je yananiye. Mbwira ngo mugandagurane. Ndabadudanye imitwe mutama nyarukiriza. Nhinge nabuderenganya. None yo ntihari imwe amatike. Aya ahitike rikwiye kabura. Aya aja waya. None ushaka yana. Ushaka ngana yose. Mayose. Atagira igitike atagira izina. Buri basi ndaborohereza macumi. Ntakundi yibize namutama yibize nabuyime. Umuntu akubwiye ati kwicara nyene. Sinamugandagura. Impa. Gayo. Muze gusigara muravuga ivyo mumuvuga. Mugabo gaburayo. Ego ni vyiza kumenya utwintu ntara akanyoni katagurutse ntikamenya iyo. Yego. Kuko uri umwana w'umuhungu na kare ntiwogumuniriye mu mbari. Mugabo ivyo ugenda byose uzabure kwibuka kuza kudufasha impeshi. Uteke. Nturibuka kuza kudufasha impeshi? Urasubiramwo nyoko mu kanwa ga wamuhimbiriwe gutyo. Ahubwo n'akamara. Emerine, mwirirwa murariha amafaranga y'ishure. Emerine, mwirirwa muragurira ibirato. Ivyo zobibakorera birabasha. None uragiye iyo batazokubabara. Ivyo ni ivy'iwanyu. Iyo uja hose utisubiyeko. Reka muta mugabo. Muga nawe umenga usigaye umushigikiye kandi. Oya, reka ndakubwire, sindamushigikiye, muga ndaguye ndagarutse. Reka naho yogumye ngaha mu nzu, yahavuye aduturirira mu nzu. Mureka agende, azogwa imbere, azobona uwundi se, nagende. Abona uwundi nyina iyo agiye, hama tuzoheze turaba amahirwe. Nawe uzoza uramushigikira gutyo n'abandi nyene. Bose simona mbona bagenda baragararije mu Ego, nzoba mbona mushigikire sha. Kazima mwana, wibuka batama, nta ngorane. Ndagushimira rwose bivuye ku mutima. Mbe mutama, kumenga uriko uritinya kunwa? Jewe narinze ndagusohoka no munsi nakwisinye, ntutinye kunwa, kuko uno munsi ko narinze ndakuzana ko nakwisinye, tuva ngaha ari uko amahera ahetse mpaka. Ntiwitinye kunwa. Urakoze mwana, nukuri ndakubesha, nagushimiye cyane kandi wakoze. Ariko rero hari icyo twebwe natwe tugomba, mukiri bato muja gukora bigorana, tukagomba kuguma tubaraba. Ariko muze muritonda, mumenye yuko iterambere rihera hehe? Mu rugo. Je ndagukengurukiye, ndakugamburukiye, ariko je nta vyongerwa je nkeneye. Benshi baragenda ugasanga bariko baranywa, abatama ngo barabahereje, mugabo bakibagira iterambere ry'iwabo no mu miryango yabo ingene bizogenda biragenda. Burya iterambere, muhungu, rihera mu rugo, mwana. Ntaguciriyemwo, none turiko turanwa kano gacupa, iri si iterambere? Iterambere ryo kurya si iterambere, aho ujya iterambere ry'abandi bagutanguriye. Wibuke n'akazoza kawe, wibuke n'akazoza kanje. Burya utari ko urakora iterambere ngo ugire iterambere mu rugo, ubone ko urugo rwawe ruteye imbere, je naho wompa vyinshi, ukampa ibimeze gute, sindagushimira. Ariko urabona ndi umutama, ndiko ndanyerera. Ni ukuraba uti umwana wanje bizogenda gute, umuryango wanje bizogenda gute, kuko hariho abirirwa barakora bakagira ibintu bidasanzwe, ugasanga biriwe mu nzoga, bagashika basega umunyu aba bamuyuko. Mutanga, nukuri ndagushimira, uragize neza ko mpanura, kuko icambu cawe ndabye nka ba butama hariya, ukuntu usanga bateretse amasenga y'ibiyeri bariko baranywa, inkoko atigera yigera umutwe muhira, nta n'imbeba atunze, nta n'inkoko, nta n'ingurube muhira. Ashitse agashika atwanira umugore ngo yamugaburiye indya ngo atamunyu urimwo, ngo atamavuta. Nukuri mutanga ugomba kurandira. Je ikintu nkeneye gusa ni ukukumvisha yuko iterambere nyamukuru rihera hehe? Mu muryango, apana gusesagura. Oronera wa hano. Mbe abantu basigaye bogereza ivyombo? Nashimye aho bicara. Uretse rero ndakubwira. Kwibomba hagiye? Oya, nabonye ari kure kandi ubona ndiko ndihuta. Aho wari ubona ko ngo ugomba kuhacafuza wewe? Oya, nta ngorane. Ahubwo rero ndibaza ivy'ishuri wabihejeje, ivyigwa byose wahejeje? Hariko uru ntaraheza kwiga. Reka ntacu, urabura yiga. Ahubwo rero nagira ndagusabe, urabona ibi vyombo ni vyinshi, untabare umfashe uce uramesera izo mpuzu tuze guhereza rimwe. Mbere byahindutse. Urazi kungene papa amaze imisi yidoga. Kubera iki? Kuva wa uje gukora ngaha, ivyombo biguma bizimira. Urabona ko amasahani meza meza yose yaheze. Je mbona ziriyo. Zari 12. Zizose bandanye. Ubona hadasigaye zikeyi, amahera yose aguma azimira. Muga ubwa mbere wowe utaraza, nta kintu kigira kizimira ngaha mu nzu iwacu, nta n'umunsi warimwe. Mugabo gushika uje ibintu biguma bizimira. Raba n'ibikombe bisigasigaye bine vyonyene. Asha, je ndumva ivyo bintu bigoye. Je vyose mbona umengo birakwiye, none bijahe? Hamwe utisubiyeko, ndazizokorera ubusa. Je ndisubiriye kwikorera nako ndakora. Ego, niwigira. Basha, nari nzi ko ngiye kugorora, none kweri ngira nsubire inyuma n'umutamarango aca aza arandaba ku munwa, n'utwo nako ntoye ngo nirire agaca ndaba ku munwa. Sha, nta kundi, ntaco nzobiraba nizo mpamvu rero nazo nirirwa ndamesa. Soma rero. Mukama, tariki iyi ndasoma. Urazi rero, Sa. iminsi twagendanye ni myinshi, ntarakubwira icyo nipfuza. Yego, ngomba ko tubana, ikiyago cyacu ntigihere mu nzi, nakuciye utwenga. Byari ni hatari kumwe. Nivyo. Je rero mugabo, ico kibazo ndumva kitagoye, muga ahantu hari ingorane ndahakwereka. Ubona je ndi umuyaya, nawe uri umuboyi, none vy'ukuri muri kino gisagara c'Abarundi tuzobaho gute, ko ubuzima bwo mu gisagara mbona bugoye? Bizogenda gute? Ico ni ikibazo wari ufise? Ico ni ikibazo je mfise. Uramutse unyemereye, nzo kudugana ku gatumba. Yego, urazi dawe afise itongo rinini atakono rigereranya. Kandi rimera. Umvi, nta n'amase wirirwa urashira, urabyumva rero? Ego. Mugabo ukaba uzi ko utinya kurima, oya, uba urambwira hakiri kare. Je notinya kurima? Amaboko noba nayaronkeye yiga. Urabizi. Yo, gose. Rero nibyo nari nkeneye ko ndakubwira. Mugabo kandi n'ubundi ntibirahera. Bimwe abahungu bava ruguru bazi no mu gisagara bama bigira. Jewe nukuri ndagusaba iki kintu, je nshaka ibintu vyo mu muco, ibintu vy'agatekanyene. Erega naje sivyo, sinashaka bibi. Oya, ndabizi, murabona ingene abandi babigenza. Oya, none ivyo ugomba kongeranya na barya icyo usaba, ugomba tuje kwandikwa muri komine n'ahandi hose hemewe. Hemewe n'amategeko. N'abemera Imana. Kandi no kunywa, reka ndafise iyo mvuka. Ingenda kurabira umbwiye agakuru keza, turiyongera, mugabo ntiturenza umwe umwe, abiri abiri. Mugabo asha, hariho ikintu kimwe cabutse. Igihe. Ntaco mubona ikibuze. Mbega hamwe noba natumye nawe? Yo, none vyoba vyiza. Ahubwo soma. Ego. Amatara kandi uno munsi nari ngerageje kweri, ngerageje hose, nzaba ngo nidoge ngo byananiye. Yo, nari bagiye mu kabivyo papa yantumye, biraheze. Noneho nibyo nizengera ngo bica bitabangana. Mbega mukama, jewe mbazande aho uwo mukozi yagiye? None kamukama, aho papa atahira nza kuvuga ngo nakoze iki, kandi nabuze nimwe nobaza? Je simbona ikintu nza ngene ndabisigura kweri. Umuntu atije ikinga barigarukana ryapfuye. Yemwe, yemwe! Muduhe. Ni munyosho. Yego. Urabikoze. Yego, mahoro. Amahoro, mahoro. Mahoro, mahoro, munyosho. Uraho? Ndi hano mubi. Yego, nariko ndidoga. Agakinga kawe basha. Nyine aha bararyononye ngaha mu mafiri. Ejo hariho umuntu natije ikinga. Aha rero narigendeye ko kare, nkasanga mu mashini ryapfuye. Yewe gaye! Aha rero nibyo nariko ndakora. Ibona ngaha gutya. Aho usubije inyuma gutya byaca byiyugara. Ubu ndabona byakunze. Ntubona? Basha, umenga ni buwingi. Tuyifata gutya. None amakuru makiga, munyosho? Amakuru, urazi ko nari nagusabye udufaranga ngurana, hama kambwira ko tuza kudutora, nitwo nari nje kuraba ko warose. Nakubwiye ngo uraza ku mugoroba ejo. Oh, ejo nari ngwaye, niriwe ngwaye ejo. Nari nagiye kwa muganga. Yego. Mugara arakurembeje rero, niba ugwaye. Nije ngwaye, mugubuho n'imitende. Muhungu araho. Si hari. Mugaro uragize tombora. Aho. Nari nabimwigane, hama rero aca arayampa. Yo. Ati niyaza turaheza umuhereza. Umuhungu wawe? Yego. Niwe yaguhaye? Eh, wabandi mukumvikana. Mwumvikana wo ngaha wuzuye gutya. Muragahora murumvikana n'ukuri. Na mushiki we wenyene amafaranga yo kwishura ajana kw'ishure yo ntiyafise, niwe aca ampereza ati uramuhereza. Kuri mutahiriwe. Hanyuma yarampaye ndaguha, bari bavuze mbe 5. Nari navuze 10. Bari bavuze 10. None ntiwowe uratwara ya? None nogira gute? Uratwara 5. Usega atagira igabo. Yego. Usega ntagira igabo. Nasabye 10,000, none hari ibindi. Yego. Yego. Nasabye 10. Aho 1000 natwara. Yego, nawe mwumvikana wo ngaha ni wose. Aha nta muntu yidoga, umwe afise uwundi abaronse. Uwundi abaronse. Hanyuma rero murakoze, mugumane uwo mwumvikano n'umuhungu wawe. Yego. Nanje ndatashe ngiye kudukoresha. Genda ukoreshe. Hanyuma ninaturonka dusa ndagusubiza. Yego. Yego. Oya, ndazi yuko atangorane ziwawe. Yego maho. Kivagundukira aho carateye amagogo, uraziyo ndakibona ibintu bigenzwa n'akaboko, ahantu wishirira ugasanga badutwaye. Hari nzi ko izi mboga umurima uri aho zizoca ziwumara, nanagize gutya asanga ni fye nkuru naho dukora hirya biragoye. Ntayo bisaba ko nzorinda kuza kurondera utundi, iyo ndadukura nzodukura henyine. Mawe reka nagira sihure. Mbe mwana nje najahe ndiya besha ibiti biraho by'amaguru sinarambije. Uravuga amaguru ahangajeje. Nawe ukiri muto gutyo. Abakiri bato gere ndi. Ariko ndidoga inubo n'ubusuma bwaho burarenze. Ndazi. Izi mboga zari nyinshi ntiwari kuraba. None nasanze nyawayo yaraje aravunagura, urabona ko nazanye utuntu zeye two bagiye barasigaza na toroye. Mugabo zirimwo bugizi zizagutere. Ndashaka kuzozitera hamwe muri wa murima wo mu mwonga. Zino mboga umenga ziracanze n'inyabuto. Nari ntubona. Oya ugo sigo. Ugo izi zose izi. Oya, izo zose ni ubwoko bw'irengarenga. Muga rero izo si ubwoko bumwe n'uru. Urabona uye ko rugira n'utuntu dushamitse. Izi ini zimwe iyo zanye zigira amababi manini manini iyo zashimye amasi. Runako niko ndi bavuga ngo ni iz'imisasa. Watu n'imisasa. Aho iz'imisasa ntazirimo. Icyo turya z'imisasa mbere ntizigeze zinezera. Zirya wa. Nta nizo nigeze ndima. Mviriza rero cari kinzanye. None ko witwenga. Niyumviriye ikintu turi burari no musi nakibuze. Mavuye nibaza nteka nze ndabasa. None burayonga si hari. Je mbona vyuka agenda. Kandi gitangaje agaruka uko yagiye. Je mbere numbatse. None uraza kuhengera ku mugoroba. Je kuza tugende hariya hirya ndakwereka aho uhumba ibiharage. Kuko ivyo biri ngaho niyanikiriye ntavyo ndaguha n'ukuri. Oya n'ukuri naho nyene uza kubukoze. Muga kandi sifise nico ndabigerekako nta nakunyu. Akunyu. Akunwa musi kurakaronka. Yego. Hama amavuta yoyo. Je naje urazi ko ntarya amavuta. Natetse uduharage ngo shire kwa kumbati. Yango ndonka tekari ya ngwara yirengagije. Yego. Urabona ko kuvushitsi no twaca dupfa kwirira uko nye. Kana na burayonga arakwiye kwisubirako. None si mwagama mukwiye kuba muzamura mu mpanura. Jewe ngize ndavuga ngo waca agomba None kuvuga ko twe ari twe twomuhanura. Reka je naravuze narananiye. None canke nk'ivyo twe twaba tubizi utaza kubivuga, twe tubonye muri mu nzu tuba twibaza ngo murajya. None nako ntitujya mbere ndagiye. Urahe tuze kuza nko mu mwanya wo mu masaa 9. Yego murakoze. Yego naho utansangaho. Yego. Muramukaza wazoba yavuye kw'ishuri. Uraheze umubwire ibyo twavuganye muce mujana. Yego. Ariko sinzi ko nkundira. Oya aragukundira nawe, iyo nza kuja ninaramuka ngenza kugenda tubonanye. Nzagusiga ndamubarira. Uranyarutse. Yego. Mukazana wawe mubiki. Kamutama sikaho biragoye. Yaraherutse. Ewe ntiyaraherutse ngira ngo ntiyari bwakenere kuza. Canke ngira ntiyari bwakene, none ko numva ngo yaraje ngo kudusaba ibyo bararira. Ibyo bararira, bagira ibyo bararira. Ntabyo bafise. Aha karabashanye. Naho ikitavugwa cyo ngo ni umunyu. N'umunyu. Basha n'umunyu aha yarize. Burayonga sinamubwiye ga yemwe, ntiwe. Reka. Burayonga. Burayonga. Sha. Wawe nyene cyumvise ujya mukobwa ambwira ngo agenda mu nyumvya akagaruka ubw'ijoro, kandi aho rero ngo agaruka imbokoboko atana kimwe aja azanye. Sinakubwira nawe umukingitizako. Oya, mutareka kunkora ku nkobo, urekere no kunkora ku itama. N'abandi bahungu bose ntibagenda mu gisagara gantuze bakaza bifashe, bakaza ari abantu, none canke bobaho bazi ubwo ntibari bazanye ibintu bikwiye. None babishitse. None woca uvuga ngo babisizeho nyene. Niho nyene ingorane ziri. Niho ziri nyene. Cigihe baza nabonye baza ntuze mu bitayega. Bisa ndakubise vya burayonga, ari vya burayonga. Yego, wombisa woreka hari ndamubwiye ngo aze kuza guhumba bwa buharage twasigaza hariya hirya. None kuri ngaho utangaburira. Umva, wifuza gufungura ino muzi? Eh. Ubwo buryo urafise inda yo kurya? Aho nta Abarya bameze nk'uko umeze. None ugomba bameze gute? Wabisumye mbega hoho wabizanye, ndabasiga jewe nimba wumva ushaka kurya. Uraribwa. Burya we nari maze iminsi ndakwitegereza menye ikurindiriye. None niba utari urambonye. Bwamenye ubu ugomba utangure umenye umugabo yakenera kumenya ration yo muhira, yategerezwa kumenya ibikenewe mu nzu. None we ubona uri umugabo nyabakeka ntuze we? Ubu rero wandavye kuva hejuru gushika kwino, usanga je ndi umuhimbere, si ndi umugabo? Wewe. Eh. Uri umuhimbiri rero, ndabikubariye. Je ndi umuhimbi? Ubu ndabikubariye, nimba utari bwamenye guhera ino musi ugomba utangure umenye jewe, umenye ico ndimwo. Ndazi kuri umugore. Sha, urazi iyo utanta mu rudubi? Naguteye Urazi iyo mu rudubi. utanta mu rudubi ngo uriko uranyandikisha mu makomine? Ubu nyene nabamenye ico nifatira jewe nyene. Wese wavuze ngo ushaka ko tubana mu muco. Aha rero tubanye mu muco. Nibiciye mu mategeko. Kandi imico Tubana. Imico yo muri ino ntara y'iwanyu ni mweniyi. Ehe, mperuka utwonja turyoshe ntarapfa nabi ngo ndiko nja mu bagabo ino. Namba ufise inda ndende n'akazi kawe. Uduspaghetti singifata, udusalade singifata. Inyama z'inkoko. None ivyo vyose wowe wambwira ngo ntaco nzobura iniwanyu, iyo namenya ko Urazi we ari kushisha. ibi, iyo namenya ko ari ibi sinari kugukurikira. Uragakurikirwako. Era rabize impuzu nambaye, rabize impuzu nambaye. Nizo zikubereye wa Kandi mukecuru. N'uturazi ko two je naje nizaniye hewe wa mugeserawe, ubu uza kubibona. Wigishe wareka. Mariko. Yendera muhungu. Sha. Oya, ndinjira sha. We, Urayo. Ndahwereye. Uje mu biki wewe? Uvuye mu biki wewe? Reka muhungu. Je kukuganyirayo ngo wowe. Umugore arandembeje. Aha niba ariko arakwirukana. Reka reka. Ubu asaba ibigezweho. Nanje ntagira n'urupi. Wirya ziryoshe. Impuzu zigezweho. Nanje wa muhungu. Ndi ukumbona. Wa muhungu. Eh? Ubwo none gashaka wononye aho utema. Oya muhungu. Ni umugore yampeye. Urazi ko wasize wivye. Eh? None gashaka mbona gufasha iki? Sha, wewe raba muhungu, icyo mufasha no kurya we byarashitse, umbabarire. Umve, nta kundi mugabo je by'ukuri aha no guhamya tabi ame yatabi ko mengana zitaye. Na muhungu nca ndayamwikura. Ndaya yatabi rwose. Oya nkaya ah. Ndaguhamya erega naye nayi muryango ndaguhamya. Oya, 500. nkaya, ah. Ndaguha 500 ngaya. Reka muhungu, rya muhungu wewe ubona ibyo bizogenda gute? Rya muhungu ubona afise umutwe. Bamuhungu mbere giziwe ndabibona. Ubona hari icyo umuntu yomufasha? Yigira igikari. Ubona hari n'akazoza azobyigera arira abantu nkabarya ntacyo n'abantu bita abantu ba gito. Abantu b'ibito mufashe iki, ukabwira buryo bwose, ukagira uburyo kugira ngo abeho bikanga. Umwereke akazi agende yibye, umuhe ibikoresho avyibe. Ikintu cose muhira ni ingorane. Barya ni bamwe bita ibinani. Ibinani kwera. Barya barananiye. Nawesha uko yiswe burayonga. Basha harya. Ntaco azovamwo. None nkubaza ko turya umuyaga ino munsi? Umuhungu nabirungikanye ntarabishikana. Ahubwo wabirungikanye. Urazi rero ndakubarire, ubu ndakubwira nkuko nabigusezeraniye. Ubu je tugomba dupime amazi n'ubufu na wewe haba umenye. Dupime? Uti narazanye. Dupime? Eh. Oya. Uti narazanye, umenye yuko je Je hariho umuhungu nabirungikanye. Umugore nyababa, umuhungu nyababa. Umuhungu. Ahubwo umugore gira. Oya, Umugore. oya. N'umuhungu nabirungikanye. None jewe unyicisha inzara kubera iki? Naryo nariye. Wanzanye kugira iki jewe? Wanzanye kugira iki? Arangije mugama wawe. Arangije. Turafatana, umve ugara cyangwa ureke, ubu nasinye ngatakurindiye naho azobeje. Maze kubona bampaye scientifique, nari nabisanzwe ntumva maths, nagira sinzori. Abashare kuharana wababona umuntu ujesha n'ukuntu je ntubone naratsinze. Je harya natsinze kuri byinshi. Gute? Ne nifitiye uwo musaza wanje akanyanka, mama ngo ntibangurire ibirato, impuzu ntibangurire, ngo amahera y'ishure ngo ntibandihire. Muga byose abavyeyi baravyirukamo nyene, byose barabinyirukiramo. Mbona ngeze ngaha, aho ivyishimo ni vyinshi ku mutima wanje. Mukama, jewe vy'ukuri je sinobiryogera. Uwankagakura bagubutavu mukobwa wa mavuba pe, n'umwanya avutsa ngurira inzoga zibiri ndazinywa, wankayangare kabisa ntiwakuriye umugore yiyemera. Ariko ndarota ntarengana mama agira ndaguhaye bwakeye mama. Karibu, karibu. Basi. Karibu. Are. Wabonye aho niyicariye mu gakenje kenje? Emwe, ni kubera kunywera mu gafuru k'agamiro, eh? Reka, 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 kandi ukanywa zibiri uri umuntu w'umugore w'umukenyezi. Ndagusomye. Yego. Akira mwiza. Emwe. Duke dukehanira bankana. Egome. Umviriza ndakubarira, izi nzoga ndaziguriwe na wa mukobwa wa Mahuba. Umwe aheruka guheza amashuri? Urya nyene. Niko akanyamuneza asanze kagutumye unywa amacupa abiri? Aya macupa abiri yanguriye nayugururiye rimwe. Yego. Nkubita igitamaha nsubira kandi. Urya mukobwa wa Mahuba ntibitangaje, yize abona ubukene bwa se na nyina, yigana ubwitonzi. N'uno munsi nibwo yari akigendera. Rindira rero ko ahejeje amashuri, ababyeyi biwe barahiriwe, natwe ababonye urabona turakweze. Nahezagirwa, nahezagirwa. Kuri ndagushimiye ko aronka imigisha myinshi. Wabuze kwigiza hariya kugira utere uzanike bizanye. Ubu turegereza. Kabundi n'abantu nk'abantu mwase mu mashure biragoye. Ibigo biragoye. Heda. Kumenya gukora. Da. Ko nibiki muri rino joro? Nibiki muri zino nyombo? Yambo. Kama wanje. Yambo. Aho. Dawari. Mbe burayi, iyo shati wayambaye uyibona? Irasumbanye. We nawe reka kwirirwa urankwena. Dawari. So wawe ntarabyuka? Yabyuka ajahe muri rino joro? Mumpamagarire. None we kumenga uragowe n'ibiki? Eh, ndagowe nyine. Wabuze. Ivyiyumviro vyamwishe. Baragwaye, baragwaye. Ndakomeye. Muta ko murabe ingene yabaye. Yabaye. Mbere n'ubwoba burantekeye, sinzi byamufashe ngo urabe. Erega n'ishati ntakimenya kuyamba. Burayo. Yambo. Byamenyo yanjye yarangoye, akabi karakwegwa nkake aho umuntu muzima. Wawe undi ati tugira twishure, urayonga sha, urayishuriye n'ukuri. Kwihangana burayi. None gasha urayonga, ibyo ni biki? Akajamenyo yarangoye nguma. Nari kwegeye ngo nzanye umugore. Wasanze uzanye ikinogo. Nazanye igitega kindiriye mu nzu. Uravuga bagitutumuresha. Naho nibisaba amafaranga. Uwo mugore je ndamubwira ko nkenye, ntavyumva. Ubu ngo ashaka ngo indya zigezweho. Ngo impuzu zigezweho. Zigezweho. Ibintu byose abonye bigezweho. Nivyo ashaka. Ho. Nanjye nkamusigura nti reka wa mugore we, urabona ubukene turimo ingene bumeze, mugabo we ntavyumva. None je nari nje ngo murabe ico mwomfasha. Nubwo gamutabura yo ngawe siko yari ameze kera. Niho gabura yonga ntuzi ko ariko wari umeze ngaha mu nzu iwanyu. Oya Ivyo wabona ahandi sivyo wakenera nawe kuronka. Oya dawe. Mbe rya pataro ryitwa ngo iki yashaka? Namba ngo ari byinisi ntumba urabona abona uzinduka ugenda. Kuri ubu gatata utahukanye. Ntabura kwiyumvira ibindi vyiyumviro. Erega nyene mutazi. Ni ukubimusigurira rero ukabimubwira neza ingene bigenda. Ugorora amaboko mukore. Naye ahandi ishabura yonga. Ivyo umugore wari karakugirira nivyo nawe wangiriye. Nanje ndasabye ikigo. Ubimenye ubimenyere rero ko akababaje umugabo kababaza n'uwundi.